Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peureulée kamoe ingatkan, kamoe ateueh nama Ikatan Muslimin Aceh Meudaulat atau disingkat dengan IMAM, peureulée kamoe ingatkan Kakanwil Kemenag Aceh untuk bék ikut-ikutan terhadap program Menteri Agama yang ingin membatasi suara azan dengan aturan, berbagai macam aturan. Karena harus diketahui, hai Pak Kanwil, bék hana muphom, meunyoe hana muphom neujak beuet. Bék ikut-ikutan, nyoe Aceh nyoe. Nyoe Aceh, Aceh nanggroe syariat. Aceh nanggroe syariat. Aceh nanggroe nyang meudaulat. Dari awai Aceh nanggroe meudaulat. Na Indonesia karena na Aceh. Bék ya atu-atu Aceh deungon heuet Indonesia lagée galak-galak droe. Aceh nanggroe syariat, bék jak pancing-pancing emosi rakyat Aceh, bék jak pancing-pancing emosi bansa Aceh. Azan, azan nyan untuk tahôi ureuëng meuhadab Allah. Azan nyan kalimah dimulai dengan kalimah takbir, Allahu Akbar. Kemudian diiringi dengan kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian kalimah hayya 'alas shalah, panggilan untuk menghadap Allah. Kemudian hayya 'alal falah, panggilan untuk menuju kemenangan dunia dan akhirat. Kemudian kalimah la ilaha illallah, kalimah tauhid, ngon kalimah nyan taudeb dan ngon kalimah nyan tamaté. Azan bukan hiburan, azan bukan sekedar panggilan seperti suara lonceng. Azan kon suara lonceng, apalagi ka troh Kemenag yak banding-banding, ka troh Menteri Agama yak banding-bandingkan azan dengan suara anjing. Walau sekedar tamsilan, hana tamsil, hana misil inan. Hanjeuet tatamsil nyan. Hana wajah syabbah. Kiban aneuk peuserupa hana wajah syabbah. Kiban ineuk yak banding memang hanjeuet tabanding. Azan kalimah suci. Sedangkan suara anjing binatang, anjing binatang yang bernajis. Kiban yak peusaban-saban. Bék meukaneuk yak peugah nyan hana peue sekedar tamsilan. Wahai Kakanwil, na seunang mantong. Duek ya, bék meukaneuk yak peugah nyan hana peue sekedar tamsilan. Wahai Kakanwil, na seunang mantong. Duek i Aceh peugah haba nyang sesuai ngon syariat Islam. Meuhan jak u luwa Aceh, bék inoe i Aceh, atau u luwa nanggroe bak nyang sajan Yakut. Sajan Yakut keudeh. Nyang kira-kira mendukung lagée program Kakanwil. Nyang kira saban lagée program Yakut. Bék liberal nyoe, pakai pikiran nyang logis. Azan ék wajar tatamsilkan dengan suara anjing. Kemudian azan peue pasai tayak bata-batasi? Karena azan tapeuingat ureuëng tuwoe. Azan tapeuingat ureuëng nyang lalée. Maka peureulée raya su jameun masa Rasulullah, masa Rasulullah geuék u teumpat manyang geuazan. Geuék ateueh teumpat manyang geuazan masa sahabat, masa Rasulullah, karena jameun hana pengeras suara. Karena peureulée ureuëng jiteupeue bahwa ka troh watée salat. Karena sigoe-goe ibadat salat di awai watée. Dikala ureuëng sibuk deungon perdagangan, sibuk lam pasai, sibuk deungon keureuja, meunyoe hana taazan ngon peue tapeuingat. Meunan cit watée suboh ureuëng teungeut, kiban tapeuingat meunyoe hana taazan. Meunyoe suara azan harôh ubeuet, harôh dikeucilin, pajan jideungoe, peulom jinoe rumoh boton, pike ngon pikeran. Jameun rumoh bak trieng. Jameun rumoh peuleupeuek kurma. Bisa deungon suara geuék u teumpat manyang, jinoe rumoh boton, meunyoe kon ngon suara mikrofon nyang rayeuk pane teumbos. Pike ngon pikeran. Bék meukaneuk ha. Meunan cit, jinoe suara, berbagai macam suara. Su mesin, su mobil, su Honda, su hingar-bingar, berbagai macam suara. Meunyoe kon tapeurayeuk su azan, pane na jideungoe ureuëng. Seubeuna jih beuleubeh rayeuk lom suara azan. Bék ya atu-atu peugah hana peue nyoe di